live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra hao chwng sanai. Tiprasani hojolai. Tipra hao chwng sanai. Tipra Mothani hojolai. Tipra hao chwng sanai. Tini tamni bagwi norok tini Dumali bazar tini omo hai slogan rwna nangkha? Hambai ma rwo chini media rokno, chwng bishes khlai oro Dukmali hatio chini Pekwajola constituency area tei Dukmali area ni joto YTF tei Tipra Motha joto leader rok mililaiwi chwng oro tini belai khe kha tongthoklaiwi tini hambai ma rwo. Tamni bagwi hwnkha khe prai 70-72 bosor romwi je assembly o kaisa ancholik dol hai khe birodhi dol wngwi omo hai khe Tiprasa rokni bagwi kunu bosor phano tisajakya kho. Boni bagwi taklai chwng nukha chini je Tipra Mothani MLA rok 13 jona thangmani pore chwng assembly o chini Tiprasani bagwi kwbangma kaham kaham demand no chwng tisamani nukha. Ek number khe tamo chini MLA ni bisingtwi chwng khnakha Greater Tipraland, oboni bagwi assembly o chwng kok tisakha, Roman script ni bagwi bo kok tisakha, tai ADC o je Tiprasa rokni hamkraini bagwi je budget khaimani obono bo chwng chini MLA ni bisingtwi kok tisama nukha, obo bai simi no paiya je chini ADC area o je kormochari khlai tongnai, jara pension o thangjak, borokni bata tabuk porjonto 5-6 mas wngwi tongkha, bongni bata bo maya. Obono twiwi je bongni pension bo maya wng tongmani, obono twiwi je chini MLA rok, Tipra Mothani MLA rok, Maharaj ni bisingwi je assembly o thangmani pore borok obono twibo kwbangma andolon khaiwi chini assembly o chini Tiprasa rokni MLA rok, Tipra Mothani MLA rok aro hohom dodom khaiwi MLA rok aro chwng assembly tungphlai rwmani nukha. Oboni bagwino chwng naimani, Bubagra naimani, Tiprasa rok naimani, Tiprasa rokni bagwi assembly o rohormani, assembly o thangmani, Tiprasa rokni hamkraini bagwino kok sanani bagwi borokno je rohormani. Oboni bagwino chini MLA rokno tini chwng o Khumulwng amchaini tai chini o area ni joto borok rok khabai khubai tongthokjagwi chwng rwya abo bongni kok, phiyaba chini joto nangkukmani chini MLA rok omo hai khe kok tisamani bagwi chwng borokno hambai yapharwi tai Bubagrani je nirdesh, Bubagrani samung, Bubagrani bisingtwi Tiprasa rokno bwthangnani hwnwi jeta chwng Tiprasa rokno assembly rohormani bagwi joto Tiprasa ni bagwi chini Tiprasa Debbarma hinya, Rupini, Rangkhol, Kaipeng, Halam, Manipuri, Chakma, kebono hinyawi basiyawi Tiprasa rokni ekmatro thansani bisingtwino chwng omo hai khe aswk 72 bosorni pore assembly omo hai kheno chwng tungphla rwno. Boni bagwi chini MLA rok belai khe energetic, young, sahos gwnang, phan gwnang, omo hai kheno assembly o tungphla rwui kwbangma Tiprasa rokni je demand khlaimani bagwi tai ADC ni budget no twiwi tangwi ADC ni budget omo hai khe thik mote rohorjakya, tangwi thik mote oroni tangwi rohorjakya, tai Tiprasa rokni hamkraini bagwi tangwi chwng khe oro 10% mannang, chwng 100 ni bisingo chwng tangwi 10% mannang, obono tei kwbangma kok samani bagwino chini MLA rokno tai Maharaj no bini netritwno je obo hai je assembly o kok samani bagwi tini chwng kha tongthokgwi o Dukmali o joto youth rok, sikla rok, phan gwnang rok, borok tini omo hai tino chwng tini kaisa oro tongthokmani chini MLA rokno hambai rwino chwng tini no rally khlaio. Taklai eko council je TTAADC ni haphang ni twi je budget khaijak, abo khe ki 1800 crore je budget khaijak, abo khe sompurno manai ni bagwi abo hai kok. Chwng to, chini to chwng, chini ADC o chwng protek bosor no suru budget simi rohoro. Borok to chwngno je budget rwmani khlaimani abo borok kun dino chwngno thik mote implement khaya. Oboni bagwi implementing khayani bagwi tini chwng budget simi rohoi ADC o chwng jara chwng MLA, MDC tongnai rok sorbo somiti korono oro kuno birodhi dol kwrwino khlai chwng sompurno pass khai rok phano rajya sorkar abono deny khai tongwi chwng jeta chwng 1800 koti ni chwng crore ni jeta chwng demand ri rohmani abono ta borok rwya. Oboni bagwi chini MLA rok chini ADC budget ni je rohmani abono chwngno soyung sompurno khlai rwnani ADC ni budget no je aro odhibeshono hai khe assembly o kok sawi obono bastobayan khaina bagwi chini MLA rok kok tisa mani chwng borokno hambai. Abo bwswk joto sompurno wngnai je Chwng to tamo ba, chwng to jara chwng oro MDC tongnai rok, oro kunu BJP hinya, Tipra Motha hinya, sompurno chwng orono sorbo somiti krome pass khai tong phano, tamo to bongni se bepar, borokno rohornani bagwi chini to demand, oro to chwng rohordi hinwi chwng to sawi no tongo, chini to jeta chini project khaiwi totally chwng oro action plan khai rohormani pano borok rohorya, oboni bagwi chwng uansugo, oboni bagwi chwng separate state naio, alada rajyo sano, chwngno jodi alada rajyo riya hwnkha khe, obo hai kheno chwngno sob somoi no buini dophani phainai rok, o tokma kosoni bwsarok, obo hai kheno chwngno oroi poroi khlainani bagwi borok sista khainai. Boni bagwi takhukrok, nongni media ni bisingtwi kokno sana muchungo. Boni bagwi takhukrok kha ta bai de, Maharaj tongsak, Bubagra tongsak, Tiprasarokni hamkrai chwng obo kunu dino tai kebo phano khlai maya. Ekmatro Bubagrano chwngno mwthang mannai, Bubagrani bisingtwino o Tiprasarok mukti mannai, hai khe tai mungsa phano chini asajaknai kwrwi. Boni bagwino chwng borokno rohornani bagwi assembly o kok tisakha, agi hinkhe ADC pass khai tong phano borok kunu implementing khaiya, assembly bo kok tisanai kwrwi, Tiprasarokno bo kok sanai kwrwi. Chini 13 jona je MLA, Tipra Mothani Maharajni je MLA, assembly o thangwi omo hai kaham kaham kok tisawi borokno rwmani bagwino chwng tini hambai rwwi, MLA rokno hambai rwna chwng tini oro tini chwng rally khlailai. Kintu hambai to rwkha, kintu budget o khe full bagwi je tamno hambai rwi. Abo to ang nono sakha ble, 72 bosorni pore kebo phano kono assembly o Tiprasarok kebo phano kok tisaya. Boni bagwi rohoya to bongni bepar, chini demand khainai to chwng khainai tongo. Rohornani bagwi chwng to assembly o kok tisao. Chwng budget khlaiwi pass khai rohormani bagwi rwya to tak bongni, oboni bagwi sini o chwng tabo bobo, dal mein kuch kala hai hwnma hai Tiprasarokno tak sabo at kurnai, abo chwng swrai khe sai manai. Oro chwng nukha ble BJP ni MLA rok tongo, kok thaisa phano saya, Congress ni tongo, CPM ni tongo, kok thaisa phano saya, IPFT ni tongo, chwng nukha ble, obo hai khe chini Roman script no twiwi, hai khe chini ADC ni pensioner rokni bagwi, ADC no budget twiwi, hai khe kwbangma chini Tiprasa ni hamkrai bagwi chini MLA rok kok tisa phano rwya borok jodi wngwi tong kha khe, nwng BJP bai tongwi le tama khainai, oboni bagwi no chwng sao BJP jodi obo hai kheno ohongkar bab nawi Tiprasarokni hamkrai jodi naiya hwnkhe abo borok salsa salsa oboni proman mannai, oboni bagwi no chwng tini, oboni bagwi no tini nongno ringwi chwng oro rally khlai phunukgo. Tini rally khaima khe biyang twi khoboi obo. Chwng oro nukha chwng to.